Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, bertemu lagi dengan kami panitia pembangunan masak sahur. Sahur. Iya, bapak-bapak, ibu-ibu, jam di musola sudah menunjukkan jam dua lewat lima menit. Maka dari itu segera sahur. Sahur. Buat para perawan kampung sensasional, bangun neng. Kalau udah bangun, bantuin dia tuh masak sahur. Au, ah, perawan mulu disebut. Janda kayak gitu disebut-sebut juga. Loh, sirik aja lu, Mang. Terserah gua lah. Buset. Udah, gua males debat itu mulu. Mendingan gua selawatan. Bulan puasa telah bersilam, mari menjelang hari lebaran. Iya benar sekali itu ibu-ibu. Kurang berapa hari lagi kita menjelang lebaran. Kagak terasa ya, cepat banget udah mau lebaran aja. Ise, kagak puasa-puasa ngomong begitu. Malu li. Lah, lu kayak puasa aja yo. Lah, gue mendingan puasa dapat 10 hari. Lalu baru 3 hari puasa, kesonanya udah kagak. Parah banget lu, Mang. Ngomong di speaker. Pada tahu deh ini orang-orang. Parah bener lu. Waduh, keceplosan gue nih. Sorry li, sorry. Lah, bocah kalau bangunin sahur mau berantem mulu ya. Herman banget gua. Bosen gua, janda mulu dibahas. Namanya juga bocah meres, Po. Emang begitu, Po. Kelakuan Jerry sama Sungkem kayak Tom Om Jerry. Sama kayak lu, Ming. Tahun kemarin lu bangunin sahur sama Jali malah berantem aja. Itu kan dulu masih labil, Po, gua. Jadi gampang emosi. Udah, jangan ngomong mulu lu, Po. Bikinin gue mie rebus satu, pakai telur burung onta, Po. Buset, kagak sekalian pakai telur tirek. Kalau kagak pakai telur burung lu aja, Po. Sembarangan lu. Itu mah maksud gua keles. Udah, gua mau sahur dulu. Emang gimana progres rumah lu? Kapan jadinya kira-kira? Mudah-mudahan biar cepet jadi, Meng. Lama juga ya. Bukan apa-apa, Mang. Gua juga mau bangun rumah gua. Lah, bangun-bangun aja, Meng. Emang habis duit lo? Bukan itu masalahnya, Mang. Kan gua nunggu Mang Toil kelar ngerjain rumah lu. Lah, ngapain ditungguin? Nyari aja tukang yang lain, Meng. Gua ah, males gua, Mang. Kalau tukang yang lain, soalnya kan Mang Toil tukang profesional, Mang. Udah gitu pernah masuk TV lagi. Buset, mantep juga ya Toil. Yaudah, lu siapin aja duit, Meng, 300 juta buat bangun rumah lu. Soalnya gue juga dipindahin segitu sama dia kemarin. Al sudah segitu mah. Perut gue mulus, Mang. Mangap apa, Mang? Mangap. Buset dia, lu kira mulut gue WC? Udah sana merat lu. Yaudah, Mang, bye. Bukan main dah, Cimeng. Kecil-kecil kentutnya bau banget bangke dinosaurus. Perdom seh. Bos, saya mau minta izin ini. Minta izin apaan, Il? Hari ini saya mau balik kampung, Bos. Seminggu lagi udah mau lebaran. Ntar habis lebaran, saya lanjut lagi, Bos. Emang lu diajak lebaran, Il? Lah, kalau yang puasa mah diajak, Bos. Kalau yang nggak puasa, baru nggak diajak lebaran. Berarti gua kagak diajak ya? Wah, kakak. Ya udah, Il, kalau emang mau balik kampung mah. Tapi habis lebaran kesini lagi lo. Ntar lu kabur lagi. Tenang aja, Bos. Emang saya tukang bodong apa? Habis dikasih duit kabur. Tapi keneknya udah ada kan? Udah, Il. Ternyata kemarin keneknya keserempet mobil, Il. Jadi dia nggak bisa kesini. Ada, pantesan. Ok, gue udah sehat nih. Iya, Ok. Kita siap bekerja, Ok. Lah, biji lu udah balik lagi, Mang? Udah diganti sama dokter, pakai biji kedondong. Kek. Udah ini kita ngapain berdua? Dah, Toil mau balik kampung, Mang. Iya, Mang. Saya mau balik kampung, Mang. Buset. Terus gimana ini gua? Malam gua udah siap banget kerja. Kampung lu aja sih, suruh kesini, Il. Emang kampung saya punya kaki, Mang. Habis lebaran, Mang, kita lanjut lagi. Ya dia lah. Terus gimana ini, Uk? Gimana apanya? Ya udah kerjanya habis lebaran, Mang. Tapi THR dapat kan kita, Uk? Lah belum kerja belum apa, minta THR. Minta sono sama presiden. Tapi kan kita udah tanda tangan kontrak, Uk. Berarti dapet lah THR. Tega buat lu, Uk. Kita kagak dikasih THR. Buset, belum kerja udah minta THR. Punya karyawan 10 aja kayak lu. Bangkrut, Mang. Ingat kata pepatah India, Uk. Hamko hamise curalo. Dil mekatihum cupalo. Yang artinya ngasih THR nggak akan membuatmu miskin, Uk. Miskin sih kagak, bangkrut iya. Wah. Ya udah, Bos, saya pamit lu ya. Iya, Il, nih THR buat lu. Buat bini sama anak lu lebaran. Alhamdulillah, makasih ya, Bos. Semoga rezekinya makin luas ke lautan. Ya udah, Bos, saya permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kalau dapet, masa kita kagak dapet lah? Emang tega banget lu, Uk. Di mana hati nurani lu, Uk? Au, nih buat lu 1 juta berdua. Alhamdulillah, dapat juga lah. Ini baru ponakan gua. Jadi ingat gua sama kata-kata pepatah Jepang. Ike ike, ara ara, kimochi. Yang artinya semua akan nikmat pada waktunya. Kakak. Boleh juga tuh kata-kata. Berarti kita pulang nih, Uk. Emang mau ngapain? Kali gitu, ngaduk-ngaduk apaan kayak gitu? Warung apa warni no, aduk-aduk. Kakak. Yaudah, makasih ya, Uk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua ke rumah Cimeng dulu dah. Kutanya malam, malam gak tahu. Kutanya siang, siang kagak tahu. Kutanya sore, sore kagak tahu ada apa denganku. Permisi, Empokku. Tumben manggil empok lu. Pasti ada maunya lu ya. Gue lagi males mandi junub dan. Buset, ngerti aja pikiran lu. THR, mana THR? Buset dah, beli utang mulu, lagi minta THR. Kagak masuk logika banget lu berdua. Yang penting kan kita beli, harus dapat THR lah. Kalau kagak, gue balikin lu ke habitat lu. Emang gue binatang melata apa? Kain-kain sobek mah, dapat mar. Kalau kagak, sirup-sirup kadaluarsa kek. Udah habis lebaran aja, gue ngasih THR lu. Wah, melanggar peraturan THR lu, mar kalau begitu. Pokoknya kalau lu nggak ngasih THR, gue agak beli-beli lagi di warung lu. Mana ngancam? Nih, gua kasih rokok 2 bungkus. Dah, rokok doang ini. Lah, terus lu maunya apaan? Sini gua gigit burung lu. Marah amat. Yaudah, makasih ya. Ayo cabut, Dan. Kita berburu THR lagi. Ubur-ubur ikan lele. Kemon, Le. Biasa laki-laki butan sengketa. Kerja kagak apa kagak. Lagi ngarepin THR. Gua aja yang udah puluhan tahun jadi banci, kagak ada yang ngasih THR. Apes banget dah gue jadi banci. Li, udahlah THR gue. Busut dah. Kagak lu pikirin kali ya? Gue pikirin, Mang. Masa gue diem aja? Lah udah buruan, Li. Lebaran udah dikit lagi. THR belum dikasih juga nih. Mau lu gue laporin Praroro. Buset. Udah tenang. Pokoknya gue pikirin, Mang. Dipikirin dong, Mali. Kagak megang-megang duit gua. Tapi usah-usahin juga, Li. Iya. Yaudah, kita lembur ya. Hari ini sekalian nyari THR buat lu. Buset, payah amat. Lembur mah lembur, Li. THR mah beda lagi. Ya kan gua udah nambahin, Mang. Emang kagak mau lu? Gua tambahin THR lu. Lah, mau, Li. Berapa emang nambahinnya? Cepet, Mang. Buset, itu mah bukan nambahin, koplak. Cepet mah, bayaran gue lembur, keles. Dia. Udah pokoknya gue tungguin, Li, minggu-minggu ini ya. Kalau kagak cair juga THR gue umumin di musola kalau lu bos yang jahat kagak mau ngasih THR ke anak buah. Ya, ngancamnya jelek banget. Pakai segala diumumin di musola. Yaudah besok gua kasih. Udah sono, beli bumbu dulu kita. Bener besok ya. Cihuy. OTW. Didikit THR, didikit THR. THR kok dikit-dikit. Toing, kemana yuk? Nemenin nyanya dia. Wah iya, punya adik baru dia ya? Mang, lebaran kagak pulang kampung lu, Mang. Lu nanya gua, apa kau? Lu lah. Pulang kampung kemana? Kampung satu-satunya aja kagak gua bawa. Caranya lu bawa, bawanya gimana, medet? Lu gembol ini kampung. Wah, apa-apaan ini? 5-1 begini. Katon begitu mah, gua yang latih tadi. Lah, lu ngapa, Mang? Lah, lu kagak nonton bola emang? Nih, lihat nih. Tim kita kemasukan banyak banget, sampai 5. Ya ilah, ada juga lu yang baru nonton, Mang. Telat lu emosinya. Lah, emang ya? Habis ah, kemarin gua di rumah sakit, kagak bisa ngapa-ngapain gua. Terus lu mau kemana itu, Mang? Niatnya gua mau ke diaspora, mau ngelamar jadi pelatih timnas. Dah, nendang bola aja kagak pernah lu. Lagu-laguan mau ngelatih timnas. Kata gua, diem-diem aja apa? Jangan so tau banget. Dah. Ntar juga indah pada waktunya. Wah, ngora amat, Wer. Gua kan mamang lu, Wer. Wah, iya, baru inget gua. Pas dah ketemu lu di sini. Ada mengapa lagi? THR. THR? Maksudnya? Paham dah gua. Ayo, Meng, cabut, Meng. Urusan keluarga ini, Meng. Ayo dah. Yah, koplak, gua ditinggal. Ini maksudnya apaan? THR, THR. Nih, gua aja nih. ATT, HAH, EER. Tunjangan hari raya, Wer. Kagak apa-apa, bibir doang gede, otak dikit loh. Oh, THR maksudnya? Lah, tar dulu. Kok minta THR sama gua, Mang? Kan lu masih usaha ya, Mang. Intinya, mamang lu udah kagak berdaya, Wer. Gua udah curhat sama lu. Masa gua kudu curhat lagi sama lu? Sakit, Wer, kalau harus mengulang cerita yang sama. Kagak sembabad sama palanya kalau ngomong. Jadi, lu bangkrut, Mang? Ya udah, setelah lu mau bangkrut kek, bangkrut kek. Yang penting gue minta THR sama ponakan gue yang gue cintai. Biar raksa kebun. Nih gue kasih gope. Soalnya duit gue tinggal 1 juta ini di kantong. Iya, di kantong 1 juta. Di ATM mah kagak kehitung. Yaudah sini. Nih, hentikan. Iya elah, pakai nyampe tuh Leudin. Hentikan. Lah, gue jangan dilupain, Wer. Lu kan udah gua anggap ponakan gua juga, Wer. Tega lu ngasih gua denda THR, gua kagak. Bisa buat rambut singa kalah. Diem-diem aja lu, pala polo. Tega lu, kagak ngajak gua. Lah, gua ketemu dua aja, dadakan medan. Lah, emang lu susah juga, Mang? Sulit diucapkan dengan kata-kata, Wer. Cukup kau tebak dari wajah yang penuh dengan harapan belas kasih dari saudara-saudara yang mampu. Jadi sedih gua denger ah. Begini amat ya lah nasib kita. Yah, kagak jadi masuk kantong dah duit gua. Yaudah nih, arang gope lu. Ponakan emang lu doang, Wer, yang bisa diharapin. Gua doain semoga sehat selalu dan dipanjangkan panjangnya. Panjangkan panjangnya apanya sih, Mang? Bibirnya, umurnya maksudnya. Dan kita ke rumah empok gua yuk. Kali aja dapat lagi. Iya ya. Sekalian kita minta THR sama Bos Joni. Udah lama kita kagak ketemu. Tahu aja lu. Ayo dah. Buset, bener-bener diaki-aki. Udah gua kasih, masih kurang aja ya. Sambut geledek buat dah. Kagak ngajak-ngajak lu, Ing, kalau kesini. Iyalah, lagian siapa yang tahu kalau lu mau kesini, Mang? Udah lama, Ing, lu di sini. Dari pagi gue di sini. Panggilnya lu, Ing, kesini, Ing. Gue mau ngomong penting ini. Paling minta THR lu. Itu lu tahu, kakak. Udah cepetan. Iya udah ya. Tumben lu kesini, Lai. Biasanya jarang-jarang lu kesini. Tahu, Pok, lagi pengen kesini aja nih tiba-tiba. Sekalian nengokin ponakan baru. Puasa lu? Alhamdulillah, Pok, puasa. Kalau Goden tuh kagak. Puasa gua. Lu kagak ngeliat wajah gua kekurangan cairan. Kekurangan duit lu mah, kakak. Iya, Pok, Bang Joni kemana? Belum pulang, masih di lokasi syuting. Dah, padahal udah kangen banget ini kita sama Bang Joni. Iyalah, udah lama kagak ketemu, ya. Biasanya malam pulangnya dia. Bagaimana ini ya? Gimana apanya, Lai? Bocah belum punya baju lebaran ini, Pok. Dodol belum beli. Sama, Lai. Gue juga belum beli apa-apa ini lebaran. Malah usaha ayam bangkrut. Gua kan udah lama jadi adek lu, kali gitu dapat THR. Emang lu jadi adek gua pakai tanda tangan kontrak apa? Yalah, bagaimana aja biar dapat THR. Kasian banget ini, Pok, adikmu mau lebaran kagak megang duit. Iya, Mbokku, puyeng banget ini pala. Mau lebaran duit belum kelihatan. Kebetulan Abang Joni udah nyiapin THR buat lu berdua. Alhamdulillah, kagak salah dah kita kesini, Den. Berkah, berkah. Ya udah, bentar gua ambilin ya. Berkah, berkah. Berapa, Lai? 2 juta, Den. Alhamdulillah. Sama, Lai, 2 juta. Dah, kerja kagak apa kagak ngarepin THR dari orang. Ada yang begitu ya orang. Malu-maluin gua aja lu, Mang. Lu yang malu bukan gua. Kakak. Setelah lu dia. Iyalah, masa setelah lu. Kakak. Lagian sirik aja lu, Ing. Ini namanya rezeki anak bini gua, Ing. Ini namanya apa, Lai? THR-mu, THR-ku, THR kita semua. Kakak. Dah, montok banget dah gua dulu ya, waktu masih muda. Untung dulu. Kalau sekarang masih montok mah banyak banget lagunya. Bantet aja tingkahnya banyak banget, apalagi montok. Kakak. Mata lu, kalau gue bernikah mah ngapain gue mau sama almarhum baba lu yang bibirnya kayak soang? Lah, kalau bibir baba kayak soang, nya kayak apaan? Anak Honda apa pendalungan? Kakak. Anak songong dasar lu. Asal lu tai, wer. Bantet-bantet begini, gue mantan atlet renang, tahu agak lu? Ye, goro. Yah, agak percaya dia. Tanya no, Golden saksinya. Gue menang mulu, wer. Sampai diberhentiin gue sama pelatihnya. Saking hebatnya gue. Ilok ah, paling nyogok wasit, tebak-tebaknya. Ih, sorry ye. Nggak level gue main sogok-sogokan. Lah, terus gimana? Kok bisa menang mulu ayo? Nih, gue ceritain dah, biar lu termotivasi. Jadi kalau lomba renang, kan kita harus baris tuh di kolam renang. Nah, nyamil di barisan paling pinggir dah. Jadi pas wasit nih fluid, kan yang lain pada nyemplung tuh. Nanya lari dah lewat pinggir. Buset, pantas diberhentiin sama pelatih. Orang-orang pada berenang, dia malah lari lewat pinggir. Dia. Hehehe, hebat kan gua? Gimana, termotivasi kan lu? Termotivasi kentut. Nya, emang bener Mang Golden bangkrut usaha ayamnya? Iya, tadi pagi curhat sama gua. Dia kemari sama Tolai, berdua kesian banget lagi. Ujung-ujungnya minta THR sama gua. Minta THR? Terus nya kasih? Gua kasih lah, arang gope. Saudara lagi susah mah, jangan pelit-pelit, wer. Ntar kalau kita mati, kagak ada yang gotongin. Digotongin sih digotongin. Lah cuman aja, abis minta THR sama nyak, minta THR juga sama doer. Bener-bener jaki-jaki, akalnya sebakul munjung. Wer. Polos banget lo kayak bocah SD baru belajar pakai sempak. Udah beli takjil sono buat buka. Mana? Duitnya udah kagak ada. Yaelah, yang di ATM tarik bir, medit banget lo. Yelah, tiba beli bakwan ke ATM dulu nih ya. Kebuatan belagunya. Udah petan sono, udah mau maghrib. Ya udah ya. Gimana Mariati? Cocok kagak gua? Cocok bang, udah kayak busana comberan. Hah, mencolok. Apanya mencolok, Ti? Mata lu kecolok gitu. Oh ah, bosen banget gua ngeladenin ah. Yang sabar ya, Nyak. Keren itu ya, cocok buat lebaran. Ayah mau minta apa lagi buat lebaran? Lah, serius Tong? Boleh diatu. Lu gimana sih Tong? Giliran sama gua aja manggilnya Enya. Giliran baba lu dah ayah. Kagak nyambung banget gua denger ah. Lah emangnya? Maklum kelamaan di Amerika. Emang di Amerika manggilnya Enya juga Mul? Lah kagaknya. Maksudnya Mul lupa gara-gara kelamaan di sono. Lah ini celana apa katanya sih? Atasnya gede, bawahnya kecil. Nora, itu mah namanya celana pensil baba lu. Hah, celana kancil. Ngapa jadi kancil sih? Ya udah, terserah lu aja dah. Daripada gua pegel. So tau lu, Ti, ini mah namanya celana pensil, kayak bocah-bocah sekarang. Tapi gue heran, celana kecil begini kok muat ya dimasukin ke kaki? Muat, Ba. Itu kan meler, Ba, bawahnya. Hah? Palanya? Masukinnya lewat pala, Mul. Astaganya. Untung iman lu kuatnya ngadepin Baba. Itu kantong. Biarin dah, yang penting sehat. Ntar habis lebaran dah, kita operasi kuping babanya biar enak komunikasinya. Emang ada duitnya, Tong? Udah mulai siapinnya buat kuping Baba. Siapa lagi yang berbakti sama Baba kalau bukan Mul anaknya? Makasih ya, Tong. Gak sia-sia lu gue rawat sampai gede, Tong. Makasih ya, Tong. Dah, kata gue sih celana baggy ini namanya, kalau kagak salah ya. Kayak anak zaman dulu pakai celana baggy. Hihihi. Seneng dah kalau ngeliat orang tua bahagia. Wah, habis dari mana lu, Kem? Beli bumbu somai, Mang. Heh, Sungkem, Jali ada di warung. Ada, Mang. Emang apa? Gue mau minta THR. Dia doang ini yang belum gue pintain THR. Lah, saya aja karyawannya belum dikasih THR sama dia. Bener-bener deh, Jali. Besok udah mau lebaran, karyawan belum dikasih THR. Yaudah, ayo. Kalau gitu kita minta sekalian sama Jali. Yaudah, yuk, Kem. Gue belain hak lu. Nah, gue demen nih. Yaudah, yuk. Hidup Sungkem. Hidup, hidup Sungkem. Hidup. Jali, keluar lo. Lah, ngapa sih, Mang? Sini, Mang Sungkem, bumbunya. Jangan dikasih dulu, Kem, sebelum dia ngasih hak lu. Apaan sih, Mang? Kayak demo lu, lagi minta hak. Kumis 5 senti. Emang bener Sungkem karyawan lu belum lu kasih THR? Melanggar undang-undang THR lu. Bener itu, Mang. Belum, Mang. Abisnya belum tutup buku. Kayak di PT aja lu pakai tutup buku. Udah sini, gue nutup itu buku. Lu kasih kagak THR-nya Sungkem? Lah, ngapa jadi galakan lu, Mang? Ini masalah hak asasi manusia, Li. Jangan sampai yang lain ngikut kayak lu. Bener itu, Mang. Sekarang lu kasih kagak THR-nya Sungkem? Kalau kagak ngapa yo? Kalau kagak ngapa, Lai? Lah, lu yang ngomong ngapa jadi nanya gua? Iya. Kalau kagak, kumis lu gua lelang nih. Dah, ngapa jadi dia yang pada berisik? Ya udah ya, ntar malam gua kasih THR Mang Sungkem. Kebaikan jangan ditunda-tunda, Li. Harus disegerakan. Kalau kagak, gua ambilin sound system nih, biar rame sekalian. Yelah, dia. Yaudah ya, gua kasih sekarang. Sekalian gua juga sama Tolai. Dari awal udah curiga gua, pantas berisik banget. Jali, lu kan usaha. Biar berkah usaha lu, ngasih THR kita sebagai mama-mamangan lu. Yaudah ya. Nah, kalau begini kan pikiran tenang, hati pun senang. Makasih ya bosku THR-nya. Iya, sama-sama. Buka, Den. Jangan dibuka di sini, Mang. Ntar gue dikata pamer lagi. Bukanya di rumah aja ntar. Kayaknya banyak ini. Ya udah, buka di pos aja, Den. Ya udah, makasih ya keponakanku. Pokoknya berkah selalu. Semoga somanya laku keras. Ayo, Lai. Berang-berang bawa tongkat. Kuy. Ayo, Mang, kita siapin somai. Laksanakan, bosku. Berapa ini ya THR dari Jali? Kata gue sih banyak, Lai. Kan lu tahu tadi dia bilang takut dibilang pamer. Paling kagak gope nih mah. Walaupun kumisnya tipis, tapi baik hati juga ya sama mamangnya. Coba buka, Den. Survei membuktikan. Tada! Buset, goceng doang, Lai. Masa ah? Coba punya gua. Buset, beneran goceng, Den. Sialan bener, Jali, kita dikibulin. Pantes kagak mau dibuka di depannya dia. Ternyata isinya goceng. Terus gimana nih, Lai? Kita balikin lagi apa gimana? Udah biarin dia, terima aja dengan ikhlas. Goceng juga yang penting duit. Kan kita udah dapat THR banyak sama yang lain. Betul juga lu, Lai. Yaudah yuk, kita pulang dengan senyuman. Cap. Lebaran tiba, lebaran tiba, tiba-tiba lebaran ye.